Bonjour les amis, je m'appelle Jeannot Martin. Savez-vous quel est mon passe-temps favori? Eh bien, c'est de vérifier les proverbes. Voulez-vous jouer avec moi? Bon. Prenons par exemple, les jours se suivent mais ne se ressemblent pas. C'est un proverbe que vous connaissez bien, n'est-ce pas? Bon. Commençons par le commencement. Lundi, lundi, je ne suis pas allée en classe, oui. J'ai fait l'école buissonnière. Et en rentrant à la maison, voilà ce que j'ai entendu. Trois petits lapins, pimpins, allaient à l'école, col, en se tenant par la main, et faisaient des cabrioles. Le premier chantait tété, un air amusant, zanzan, et les autres l'écoutaient, en marchant et en dansant. Le joli muguet au bord du chemin, maman, se penchait pour écouter la chanson des trois lapins. Le ciel était bleu, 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 et les champs bien vert, vert, vert. Les lapins étaient heureux, ah qu'il était loin l'hiver. Le temps passait vite, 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 nos 300 soucis, s'arrêtaient à chaque site et passèrent l'après-midi. Mais le lendemain, maman, la maîtresse dit, à ces beaux petits lapins, vous serez tous trois punis. Tra la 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 la, tra la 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 la. Mardi, la journée avait bien commencé grâce au pot de confiture qui se trouve dans le buffet de maman. Hélas, croyez-moi, ça n'a pas duré. Oh non, ça n'a pas duré. Au fond du buffet, il y a des pots de confiture. Au fond du buffet, ils sont tous bien alignés. Je les ai comptés, la groseille et puis les mûres, je les ai comptés. Fraises, oranges et résinés. Un après-midi, j'ai tenté cette aventure. Un après-midi, au buffet, je suis allé. Dans le premier pot, je fis une grande ouverture. Dans le premier pot, tout fut bientôt avalé. Vidant le suivant, d'une même désinvolture. Vidant le suivant, je le trouvais trop sucré. Pour changer ce goût peu conforme à la nature, pour chasser ce goût, un troisième j'entamais. Et il n'y eut bientôt, oh oui cela je vous le jure, il n'y eut bientôt que pot vide dans le buffet. Je fus si malade que je promis pour conclure, je fus si malade que je promis que jamais, oh, jamais plus, jamais, je ne volerai les confitures, jamais plus, jamais, les confitures du buffet. Mercredi, je pensais pouvoir me ronger les ongles tranquillement, en pensant à mes petits problèmes. Impossible. Une impertinente petite souris est venue me raconter des histoires terribles. Grin, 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 dit la souris. Grin, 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 dit le rongeur d'ongles. Grin, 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 dit la souris. Se ronger les ongles, c'est pas joli. Grin, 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 dit la souris. Grin, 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 dit le rongeur d'ongles. Écoutez, mon bel ami, en continuant, vous aurez des ennuis. Au musée, dit la souris. Au musée, dit le rongeur d'ongles. Au musée, dit la souris, il y a une statue qui est bien punie. Oui, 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 dit la souris. Ah, vraiment, dit le rongeur d'ongles. Oui, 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 dit la souris.
c'est de la Vénus de Milo qu'il s'agit. À force, dit la souris, à force de se ranger les ongles, gring, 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 dit la souris. Elle s'est retrouvée toute raccourcie, gring, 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 dit la souris. Oh là là, dit le rongeur d'ongles, je vais me mettre à l'abri d'un tel malheur en ne rangeant plus mes ongles. C'est fini, dit la souris. Ah, bien fini, dit le rongeur d'ongles. À Milo comme à Paris, se ronger les ongles est interdit. Jeudi, c'est pendant le déjeuner que les choses ont mal tourné. Jugez-en vous-même. J'aime pas ça, non, j'en mangerai pas. Moi je veux du chocolat, du chewing-gum et du nougat. J'aime pas ça, non, j'en mangerai pas. Moi je veux du chocolat, du chewing-gum et du nougat. On entend ça à chaque repas, pour le potage, pour le rôti, pour les légumes et pour les fruits, c'est la même comédie. J'aime pas ça, non, j'en mangerai pas. Moi je veux du chocolat, du chewing-gum et du nougat. J'aime pas ça, non, j'en mangerai pas. Moi je veux du chocolat, du chewing-gum et du nougat. Une cuillerée pour tenter de nez, pour l'oncle Paul une bouchée, et pour la cousine Amélie c'est la même comédie. J'aime pas ça, non, j'en mangerai pas. Moi je veux du chocolat, du chewing-gum et du nougat. J'aime pas ça, non, j'en mangerai pas. Moi je veux du chocolat, du chewing-gum et du nougat. Maman s'énerve, papa se fâche, et moi je mâche, je mange tout car j'ai promis de ne plus faire de comédie. J'aime bien ça, oh j'aime bien ça, je trouve tout extra. Aussi bon que le chocolat, le chewing-gum et le nougat. J'aime bien ça, oh j'aime bien ça, je trouve tout extra. Aussi bon que le chocolat, le chewing-gum et le nougat. Vendredi. Oh, vendredi, ce fut une autre histoire. Accusé de choses invraisemblables, je me suis défendu. Comme j'ai pu, mais il faut bien le dire, je n'ai épargné personne. Enfin. Qui a cassé le carreau, qui a renversé le broc, qui a coupé la ficelle, qui a brisé la vaisselle? C'est pas moi, c'est lui, c'est pas moi, c'est lui. Qui a bu le cacao, qui collectionne les zéros, qui mit à la queue du chat toute une série de gamelles? C'est pas moi, c'est lui, c'est pas moi, c'est lui. Qui a caché le plumeau, fait un trou dans le bateau, et fondu de la chandelle sur les verres des jumelles? C'est pas moi, c'est lui, c'est pas moi, c'est lui. Qui accrocha au chapeau un chapelet de noyaux, qui a déchiré l'ombrelle de la cousine Isabelle? C'est pas moi, c'est lui, c'est pas moi, c'est lui. Qui a mangé le gâteau, qui a placé l'escabeau au milieu de la tonnelle pour faire tomber les demoiselles? C'est pas moi, c'est lui, c'est pas moi, c'est lui. Qui, s'il n'est pas un menteur, est un fief et rapporteur, qui sera un jour puni pour dénoncer les amis? C'est bien toi, pas lui, c'est bien toi, et pas lui. Samedi, toute la journée, j'ai rêvé. J'ai rêvé tout. C'était bien mon droit, n'est-ce pas? Eh bien, autour de moi, on ne m'a pas compris. Oh là là!
Moi, je raconte des histoires à dormir debout. Hélas, personne ne veut me croire quand je suis peau-rouge chez les Sioux. Ou qu'en remontant dans l'histoire, je passe la Bérésina, près de l'empereur en périssoire, avec éclat. Hélas, personne ne veut me croire, ni pour ceci, ni pour cela. Et pourtant je connus la gloire, lorsque je chassais le cobra. Moi je raconte des histoires à dormir debout. Hélas, personne ne veut me croire quand je danse chez les Zoulous. Lorsque messager de victoire à Roncevaux près de Roland, je change le cours de l'histoire en inventant. Hélas, personne ne veut me croire quand je suis ingénieur en chef, quand caché au fond de l'armoire, je pilote mon astronef. Moi, je raconte des histoires à dormir debout. Hélas, personne ne veut me croire quand je suis roi chez les Papous. Lorsque remontant dans l'histoire de Charles VII, je suis le fou. Quand je reçois titre notoire, terre en Poitou. Hélas, personne ne veut me croire, ni mes amis, ni mes parents. On m'appelle le conteur d'histoire. Plus tard, j'écrirai des romans. Enfin dimanche, en suçant mon pouce, je me suis contentée d'observer les objets et les gens jusqu'à la tombée de la nuit. Le minet buvait du lait, le petit chien mangeait du pain. Le lézard courait sur la mousse, et moi je suçais mon pouce. La tortue marchait au pas, l'escargot ne se pressait pas. La marmotte cachait sa frimousse, et moi je suçais mon pouce. Le poisson nageait dans l'eau, le loup jouait avec l'agneau, qu'il n'avait pas du tout la frousse, et moi je suçais mon pouce. La canne et ses canetons s'embarquaient près du ponton, comme un capitaine et ses mousses, et moi je suçais mon pouce. Le cabri cabriolait, la vache me regardait, c'était une grande vache rousse, et moi je suçais mon pouce. Les abeilles bourdonnaient, les écureuils grignotaient, et je trouvais la vie bien douce, car moi je suçais mon pouce. Les herbes au vent s'agitaient, les fleurs déjà se fermaient, la vie s'écoulait sans secousse, et moi je suçais mon pouce. Les étoiles au ciel montaient, les réverbères s'allumaient, et dans la nuit tranquille et douce, je dormais suçant mon pouce. Maintenant, le proverbe est vérifié. Les jours se suivent mais ne se ressemblent pas. Je vous souhaite donc de passer une meilleure semaine en étant plus raisonnable que moi. Et je vous dis au revoir les amis.